borok jotono no lam screen haino hai tei shani kar blog o tini hingang nong je thangnai blog o samani ang Nakadwla kana hinui tini khang Nakadwla kasinai hai puno bokha dik dik klai tong tini se first time ni ang ani live ni ang wa chipo Nakadwla ka je khu yang kirijak tong khabun chauta angke tolao hangke ang baino sasibo baino video khaidi ang to phone kariya kirwang hani saka tingi bono yang tola tongdoi bo video ti saka singno ani dol se video ti sao bin phun bai tengan camera se khamya bla mon bagai bo se video ti hisibo tabuk ni singoro jum kana jonglai mani joton snai thubom tangnai bom talingya omo hingke ke jotono 30 taka mang baksa ke 100 baksa ka 50 taka amte herong mo jaga singno 30 taka hingke songbom kaisa tanglai himon stonglai bokhorok rok se mi hima haing tong shutang ga Nakadwla kaman bagai hain pura tamjan haing tong shu aram nang yangai yang hingke bo jum kana tong jau khai ka jako teisa bombai mojang haino nai tongo sidano yang beriti bai sidana mago rok siko yakung rok saitong bai siu tangai hingga ke Nakadwla kama mare kra khama rok mutai kang first time kai tong kiriya deba klai thanglo ro kiru ta sama safety bo kuri hai hingke ba bokhorok rok simi himjong shuani hingke to yang hingke cameraman yang wan dolong photo bui tong bo hingke asa kusung je tola haina ba haile kungta next blog o haino hai ta channel roi malai finai puila ni simi pai thik jorti logiri tong ga bai belai khuna hambai jotono no।